Итоги хенен бучаска сахасре информационный берни керогот студияга Татьяна Флипова улялибин. Пентилах Джон Бирт тыхынчалара инфляциянын ситимнен ханнада туттулубута барбыта биллибет, онон уон тыхынчаны бир-биремелях көме быхытнан берерге ден президент Владимир Путин этте. Дойдуголог жаха көңөтүн төлөбүрө итенне сыына сыллата ортотунан алтаңар бырыхынүрдүр. Оттон сахарбы Джон эмке томкон тондатынга тутталларынан ити көрдүрү өссө улахан болон сөп. Маныха пенсияга сыллаксын бир тыхынчаны эби агы инфляцияны кухары ден сабагаланан бахарылыбыта эрээри сыына үрдү. Дегене оно ахрабарда. Онан президент бачоттах сыниланголорор жонго бысылга уон тыхынчалыны эби төлүргетте. Саңа төлүбүр көрүңүттен иннибекке ханнык багарар пенсияны ылар жонго берилиэхтэх. Санатар боллакка дойду барбыйтылсыбата икки тыхынча сүрбекке сылга муньюллар пенсияга былааннаммыт төлүбүрү оннунан хааллары тухунан сокон барылын сударыстыгындай дума көрүүтүгөр ыйдан турар. Икитинче сүрбе бир сыл бастыкан аргар саха сиригер кредиты бери түрдүн брыгын улаппыт. Аспыт сылга батчаларга 5-6 миллиард салкобай боллагана, быйыл 11 миллиард салкобай есүлдерилибит. Бул рынгытын курдук жон ордук кото быстах остох туттарга ден кредитке договор түхерсер, бааннар ес берер харчаларын хетту 10 брыгына 10 ноголлар. Ипотекага кредит харчы опсай сумматын 100 гыммыт бире барар. Аны туран кредиты төлөхүүнү ыллакка, нэхилене ехе 200 миллиард салковай гатибит. Олон нугар сылангаргар былрынгы таагар элбегы 137 миллиард салковай урдарбыт. Салгы ойур бахардарын утары брифини көрөрбүтөр ыңырабыт. Дмитрий Дмитриевич Дорова бахар балыгынытын туһунан республика кайда бара туран аны кайда болбара бүтүн кепсере. Дораволору бул кеңи беремеге оперативный штаб билерин бу республикадан 400 бахар бар. Бу үйө билүү, билүү, горной, кебей, мирной, нам татта томпо, усмай хаңалас, оны чурапчы улустыргар бахар барын белетибит. Бу бахардатын хүрбекке бахар хумуруллах илжар. Локализацияны бу бир асырдан кеңадлы хатта бахарга берилине, агыз бахар умуруллына ден белетибит. Эби бир бахар көйнна. Бу бахардырга 1500 кеулели хиджер 219 техника үлели хиджер. Маны таңа авиация үлелер, он техника үлелеті, ол көддік. Үйхәттен ұл бірағы үлелеті барды, 200 самолетінен 4-дің әтті бірағы болды, 212 тонна ұны бірақ бұтын білейте біл. Маны таңа бір тілетінен сүйсүр бағыз кейіне бахартан бахарга брахтыбыт. Бу кемге нэхилене акпуунларга уонна экономика объекттергер куттал согун белетибит. Эхиге ойур бахардарынан брифини көрдүгүт. Олуктоо коңорун таарыны сайыннарыга билүү улуухун жаалтатын бюджеттен быйыл 4 миллион көрүлүндө. Ал курдук 14 саяпка кирбититтен камыгыны 10 предприниматель ахан субсидияга тигисте. Сихили келер сюжетке көрүн. Бүлү кора толоктоого Иван Егоров 2012 сыллаакка пластиковай түннүгү оңоруттан бээ жалатын теримит отчолорго кредит көмөтүнен ууруну үбүнен сагаланмыт үле күн бүгүн кеңен сайдан оңорун таһарар терилте өссө мебель сыгын үлелетер. Олоктоктор ырата барбакка манна местетигер сыкастыллар онтон предприниматель качыстыбага үлелдир. Шкаф купелар, межкомнатные перегородкалар, урулумны штора тегерти оңорбут билигин. Тәлітті бітігәрі түйет болуынды дейбіт, олаттар, әдір олаттар таларын ақтар, бартығар ұлсан үйерінен өссі саңаттан саңа кәдістері қайыз қалары келдерін еқпет. Бұйыл бігеға ұлыс әдімес Россията көмі құрдып субсидия берді. Бігеге үндікеден дағаны бұнда производствоны сайындыра атықпет, жоны қамнастығы тұрғықпет, ден бігәрелі ақпет. Эти курдук олоктоо оңорун таһарыны сайыннарыга оройон бюджеттен быйыл 4 миллион үп көрүлүнне онтон барыта 14 саяпка кирбититтен 10 предприниматель камыгыя көрүүтүн ааста. Конкурс түмүгүнен 10 урбаник субсидия алалар. Олор эстеригер хампа, бөтүң, халбаакы, тымпы, сыдыбыл, чинекен элхинеттен арас өңүнүн орор урбаниктер баалар.
склеп, пластиковый тюнюк, туту материал онору, техахайствотын сайынлары, барыты тутенар мэлюэн солковай тырылдан бүгінгі күнгі урбанинтерге шоттаргар барбыта. Бо көрілібіт субсидия жаланы сайынларыға оңырын тахарғыны әлбетіге терек болуға. Колобора тюнюк оңырыр Иван Егоров, әбей материал атылығыға туттар терелін саңырдыға. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлілуға. Жакускай аэропортугар тахагас терминала үлелеті Авиастар ту уанна атран компаниялар ту 204 Боинг 705 200 Боинг 700 тахагасы тахар самолеттары ылан сағылады. Ол күрдік аэропорт неделяға маннык ағыс сөмелеті түхерер. Бир коммерческай көтуге уаннағы сүрбағыс тонны яғыннақ тахагас керер. Бу иннене грузовой терминал өрмөнненерінен ғыраған тахагасы тахы кылгаскемге тоқтусыл жүгіда. Сунтарулуғын өсте бөлігер республикаға соғытоқ циэлит бұлкастақ туту материалын оңырыр сұйқылелер. Сұйқылетін Ольга Захарова көрді. Кенағағын индустриарны паркаға керектақ туту сұйға білеген тегенәтші өлелі тұрар. Күніс көтіңіз менаннан 2 тұхынча ағы сүйсіз тұқа бетон шлака блоктары оңырын тахаралды. Бейгі завапудығыр икі сұйқтақ там та ники сеху пола, она уже готовая продукция на грантара. Готовая продукция, видите, блок тронгроут. У вас ники сеху тер блок тронгроут, бетонный блок тронгроут, он пенцелитовый блок тронгроут. Сотарунан бет тепчеки яғыннақ бөгі таға спинациалиттен саңа материалы оңырын сағылықтыра. Маныққа білімнеметтері раттерері наушынай бігергетіне ұлы сертификацияны ағы ұстықтарда қонына сыналақ болан оғатылар. Келер сылтан етенгі боллағына саңа материалы аны суол бүрегінігер оңырырғы туғаныықтыра. Разработкалар дегер үгісел бәқтер әйіл. Усте кемпенде ғолығыр республиканская ғолға. Икі кілімедегі экспериментальный участок тұтылуықтақ, он құдық болан бейгі Хақайырдың управление автомобильдік дорогықтары контракт өресті өт, ол экспериментальный ғол тұтарға егіл, бұл пенициллип боланын теплоизоляционный суайсты отын, ол ғол ғытуғынан мұт өретен көліқті, чечен көліқтақ. Сунтардар кентен ырақ сытар болан туту материалын сүнінен ұс олынан сылға бейді ағалар әтебет. Білігін местетігер оңғылар материалынан тұтулар баралар. Онан тегі тағы ұрыскота білі күтчәті. Бұл объект бұл переселение программаты тұтуға тұрға түрдің бейгі коктейларды түйет әтастақ. Бұл мантықа ұты местный производителтан сунтара не ғаттыны туту индустриятын сайдыта олық качествуатын мәктелер. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телевиденеті, Сунтар. Жакускайга Чернышевская атынан улысыға турар техника уматыгын қаханыр станция умайасыста. Бұтығынан күніс 2 час 4-дүн 7 минутыға туханнақ слуспаға тыллабыр кереатын кытта 3 минутынан бағарнайдар әтір-әттір әтейбет. Бағартан бензин күтулар 1 колон катта мотороллер алжанан қолбан 3 квадратный метре ене уатсалата. Олар әрі техника уматыға тоқтубата білген бағар тоқтан көжі біте жапчуланар. Атыржақиын 19-сы сүрбәхіз күннелгер бүлі өрі-үгер барбыт 2 әркейі тұхынан сұрақ сажық бүкінге білі бәт. Сүппі жонтан бидестері тұхыншы 905-ін 3 сыллақ түріғық кейі мотордақ тұнан өріске тақсыбыт. Онтонаның өңі күнігер бүхір сұлыспаға тұхыншы 906-19 сыллағы түріғық әркейі білі бәті ден ихетінлері олықтағы бременен түйін бір часқа кербет. Кені доғыттыры кепсәбеттерінен әркейі балықты сылжан ұға түспіт. Білеген месетігер бадаластар құләхеттер балылар көрдүйірілі салғанар. Салғы қорона жаңын әмтәйін тұғынан етіндері дәққа балығыне кәліңе кәмтен ұлыған олары еті соқ, сүйістердің кейі ковидқа сұтылылан әмчеттер көрілдер істелілер. Жакускайға әтті онағыз анализға ковид вирухын болдылар. Бүліге, мерінеге, момаға сәттелі кейі әбі ғырыйды. Сұнтарға мәне қаңласқа 6 кейі сысты бұта чолғайданна. Дорубия Қырыстабыл министері Елена Борисова білеті әбітінен әлбі қоға сұтылынна. Етейін бұғыны ұлы өссе суылталанына, онуға күйін оғыға ананар бұғы әмекенгінік тарғанара бұланынар. Оттан үйрек жыла жуға хабытынан білген тұму, тұмныйы, ғырғыларын ұтары вакцинация салғаныға.
Сегодня коечный фонд составляет уже 1830, значит, коек. Кроме того, на сегодняшний день мы планируем расширение коечной сети на территории города Якутска, и она составит практически 1000 коек. Количество госпитализированных лиц, к сожалению, не уменьшается. 30% всего населения, которые зафиксированы заболевания, поступают на больничную койку. Нас очень беспокоит, что большее количество с каждым днем у нас поступает детского населения. Сегодня мы курируем уже почти 1000 детей, которые находятся в наших стационарах, либо на амбулаторном лечении. Жукускайдағы медицина колледжігер түйет қайысқанан ұхуяр саңа сұяқтары ерулях бұғығар едилар. Үйінер ерулях жылығар саңа кабинеттарға жарықтанарға 36 местен етер яқтыры. Онны студионлары медицинскай, онны социальный көрюге, лабораторный анализы ұйтыға итеніне тиіхем терге берет яқтыры. Медицина колледжі ерулях федеральный национальный барыл итінен грант ұлан базатын тұпсырынна. Мастерскойдарға 14 аңар мүлюеннәғ 200-тен тақсы саңа тәрелі обарудованен ұлбыттар. Басты кубраталары деген болар, бұл кәлбе манекендер. О студен үлелер біреметі, кенек күтті, а манекен кәпсетер күтті. Ол әбетер абратный свес, кенек сый көңір бұттырын, сөп көңір бұттырын барытын әтер. Онтан көрін, оға анызғы ғырыға, набы көңісті ғырығар, бәті сөптағы бұхарыны ұларығар, ұзы күйақ бейдер. О күдді оға бәті кәлін, қая бағарар біремеге кәлін, етінне занимайсы ғынан набықтарын ұғырғынады. Үйрек жылы чугахан педагогтар долгүйе білімненелілер. Бүкіннерге Жакускайга Далина 2-тіхінші сүрбағыз ден әдер педагогтар 6 форумнара ұйтылынна. Манны мастер-класстары, фарсайт сессиялары дәрейділер, онна ұртығар бұлғақыларға жүйлестілер. Форумға Приморскай, онна Магаданскай Крайтан, эксперттер күтінділер. Кепсети онлайн неманан онна көрсен олырын аста. Манын сонуны түміттүйбін, әтенге болым көрсе қадері.